Ha'ekuéra py'arorýpe ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ko'ápe otoka ñandéve ñakonsiderami a continuación-pe kuehe ñañomongeta va'ekue ko capítulo 32 versículo 6 hasta el 9. Jacóbpe oúrõ guare la noticia la iñermáno ouha hína ohug̃uaitĩvo ichupe. He'i péicha ñandéve péva, 32, versículo 6 al 9. Ou jeývo Jacob rembiguaikuéra he'i chupe, Roñemboja nde ryke'y Esaú rehe ha rojuhu ouha ndéve cuatrocientos kuimba'e reheve. Jacob okyhyje ha ojepy'apy, omboja'o hogaguakuéra mokõi atýpe ha upéicha avei ijovechakuéra, vaka ha kaméllo avei. He'i ipy'apýpe, Ojeitýramo Esaú peteĩ aty rehe, upépe ambue ikatu okañy chugui. Mba'e la ojehúva ko'ápe? Jacob omondo kuri la hembiguaikuéra oavisa hag̃ua Esaúpe la ojevy jeymaha hína ha'e. Ogueraheka chupe heta rregálo. Ogueraheka chupe hymbarã umícha ha mba'e, péro Esaú ou kon tódo. Su ehérsito práktikamente ohug̃uaitĩvo la iñermánope ha upéva omondýi Jacóbpe, ha'e ojepy'apy. Ha ko'ág̃a ojapo peteĩ plan ha'e ndovaléingo la orejukapaite voi una ves, por lo méno en dos grúpo rojedividíta ha peteĩme oreataka ambue el rrésto ikatu rojeskapa, ojesalva. Ha omondo tenonderã ha'e la hembiguaikuéra umi iñempleakuéra memby ha oheja tapykuépe la hembirekokuéra família. Ha upéicha ojapo la ijovecha ha ivaka ha ikamellokuéra. Ha péicha ha'e ojapo la estrategia ikatu hag̃uáicha ojeapasigua los ánimos de su hermano. Ajépango iñinteresante la actitud de Jacob. Jacob oikuaa porã ohasáma hague veinte áñope oikuaa ha'e la ijerrórgui ha okyhyje ha'e la upe ijerrórpe ojogua hague iprimogenitúra, ombotavy haguére, ijapu hague pe iñermánope ikatutaha ko'ág̃a ojedeskita hese. Ha ha'e kyhyjepópe ojevy ojotopa hag̃ua la iñermánondi. Ajépango itriste la ijareko la kósa pendiénte oñondivekuéra ha ko'ág̃a oñeme'ẽ la oportunida ojotopa jeývo hikuái. Sin embargo, ñande ñañomongetamiéta péva pe situasiónre ko'ẽramo. Mba'e ojapóta ko'ág̃a Jacob? Odividipa la ihentekuéra, ha'e nahembýi chupe ótra kósa mas ke oñemoĩ Ñandejára pópe ha oha'arõ la Ñandejára odisponéa ha la iñermáno opensáva avei oaktua hag̃ua. Ñañeha'ãkena che angirũ ñande jaikónte siémpre py'aguapýpe Ñandejára resa renondépe ha ñande rapicha yvypóra apytépe avei. Ñandejára tanderovasa ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.